Ватӑлса ҫитнӗ ашшӗ ачисене ӑс парасшӑн. Ачисем итлесшӗн мар. Хамӑрах пӗлетпӗр, эсӗ ват супнӑ ӗнтӗ, теҫҫӗ те туха-туха каяҫҫӗ. Эх, ачамсем, итлеместӗр пурнӑҫ курнӑ ҫынна, эп вилсен мӑрьерен тытӑм те кӑлараймӑр-ха. Ҫакӑ ашшӗн юлашки сӑмахӗ пулнӑ. Ашшӗ вилсенех ачисем кӑмакана тислӗклӗ улӑм тултарчӗҫ тет. Епле ҫӑра тытам тухать, тесе пӑхса тӑраҫҫӗ кусем тулта. Иртсе пыракан кӳршӗ арӑмӗ каларӗ тет: «Эсир, айвансем, аҫу шӑхватса каланине ӑнланман вӗт. Сирӗн пек пурӑнсан пурнӑҫ малалла кайманнине, ҫут хупӑнма пултарнине пӗлтернӗ вӗт аҫӑр калани». Ашшӗ ачисене лайӑх пӗлнӗ. Тен, ҫак хутса ҫеҫ те каламан пуль ҫав, тислӗкре ара мӗн ӑшши? Ҫав каҫах шӑнса ӗнтӗркерӗҫ тет. Тепӗр куннех хӗл каҫма кӳршӗ тухма тиврӗ тет. Ашшӗ калани тӗрӗс пулнӑ. Хӗлӗпех кузин маринчен тӗтӗм тухнине куракан пулман.